pues lo que tengo aquí en la mano es un dispositivo de avance mandibular fabricado en nylon, en una poliamida, un material de alta resistencia, se llama NOA. Este dispositivo está patentado por una marca malagueña que se llama Ortoapnea. Desde mi punto de vista es revolucionario, es el mejor dispositivo que hay ahora mismo en el mercado. Y esto lo digo después de haber colocado varios cientos de NOAs en los últimos años. Es un dispositivo que al paciente le resulta muy cómodo, pero que para nosotros como odontólogos, como profesionales, nos va a dar muchas alegrías.